Zalo pawi ang bawl nawn keng ina. Zomite sungah a kilungkham mahmah le dotna pen bang om hiam cih leh, hih pawlpi pen, ahih kei leh pawlpi neih le lam teng pen a tawpna ciang ci ni, rapture cia khat cian le ahih kei leh bang lo khat hi leh ahi zong kuan ngah ding hiam, kua hiam pawlpi nei ci ahi ve. Zomite sungah a pawlpi mun tampi a ei mite sungah a kituhtuh zong tua hi ve maw? Ina, siate min tawh na kikoih hi, upate min tawh na kikoih hi. Ci ahi zong tua in ngah ding hi, tua in pen tua ding hi ci khawng om ina. Pawlpi pen Pasian puhsa hi, Pasian a hi i cih mah bangah lam khat pana pawlpi pen kumpi a na hi dih leh maw? Non-profit 501(c)(3) i cih hi tax exempt pawlpi lian pen amah a tawpna kumpi a i zia. Kuaman mimal a datkhau neng khat zong i ngah theih ding om lo. A la om leh tua pen criminal hi lian. Thong a kia thei. Tua in pawlpi a nei pen, a kem a nei pen kha lamah Pasian, leitung thu a kumpite. Tua hi in pawlpi khat i din ding tak cianga, sai company te dan mah business ID, social ID ci khawng kisam ina. Tua business identification i ngah theih nadinga mi khat i social kisam khat peuh a kizang thei, a kipen zo khat tua. Tua tawh business te a dinga ID social kingah in. Tua social number i ngah khit tak cianga, tua social number tawh tua tax exempt i cih 501(c)(3) i cih pen kisiam. Tua 501(c)(3) i ngah theih nadinga bang thupi hiam cih leh Article of Cooperation cih na, tua IRS te kumpite tawh kithukimna lai khat kisam ahi ve. Tua lai sungah bang pha hiam cih leh, hih pawlpi pen bei ding ahih kei leh vaivuai khat om ding a nawngkai leh neih le lam khempeuh pen IRS te tawh a kisai 501(c) exempt ahi kipawlna khat peuhpeuh ah kipia ding hi ci, ci ahi ve. I thukimna. Tua tawh letmat a kithu lian. Tua i kithukim kei leh 501(c) kingah lo. Tua 501(c) i ngah takteh tax kipia kha lo. Ina hih dana i sum ei le a kiziak teh nopta kiom thei ci ni pawlpi. Tua hi kei leh deihtaka computer nang sit mang dingin tax a kipia dingin pawlpi ka kiran zo lo ding. In tua 501(c) i siauh tak ciang IRS te tawh i kithukimna, Article of Cooperation kici tua sungah, hih pawlpi pen bang lo khat ahih leh neih le lam khempeuh pen 501(c)(3) a ngah mah ahi kipawlna ahi zong biakna khat ahi zong kipia ding hi ci e. Tua hanga Tulsa ZBCM te biakinn bang Mangkang pawlpite bei ahih cianga ZBCM te a piak paizia mah ne tua dan vive ding maw pawlpi khempeuh. Tua ahih cianga bawk sagih suang zonga ei, pawlpi pen kei a hi ahih kei leh nei le lam teng tua ngah ding hi cih peuhmah om thei lo. In kumpi mah in ngah, kumpi mah piak kik kul. In tua pen makaite na a process dan ding om in a lam kizuih dan ding. Pawlpi mah a khawl ta ding ten mah tua dan a zui in a pai hi ci. In mundang tuamtuam a om Zomi pawlpi khempeuh in siapan na teng a deih manin ama min tawh koih hi tua ci hi cih khawng buaina i neih het loh ding. Buaina i neih leh a tawpna, neih le lam khempeuh pen kumpi kiang mah, IRS kiang mah kong kap ding uh hi ci a thukimna tawh pawlpi a ding hi ci. Zum pen ei bang kei kudai ka sep ahih ciang tua pen hong sem nuam in mi khempeuh i theih ding mah. Ina kumpi mah in na tua khit teh ei bang pen ei le kumpi hi ziau tungsiah kinei lo ahih cianga ei pawlpi namdante tua dan a pai. Ahi hang tungsiah a neite gentehna Baptist bang ahih leh amau i a bulpite na la maw. La ina amau bulpite na pawlpi dang khat min khat bawh thei, mi khat pia thei, amau tua dan a pai. In ei bel i tu ciangciang i nuai ah pawlpi neu nei nai lo hi ciang ei a lian pen kumpi tawh kizom ei bek hi cianga ei a dante bang leh ei le kumpi hi ziau hi ci tua khat. Tua khit ciangin